Aiao. Abo aniko tusi ruatoba. Mikala skang na·mare dokan kuli runa nangnoa da·alde. Dokanara free man·jok, chabiara man·jok. Da·alde dokan kuli runa nangno. Ish. Dukki bandakarang wa ki mare. Ik. Ik. Kiba. Tui. Singa ha. Tui, dukki kema. Dantam sabak tiktiksa dokan kuli ruatna dongan. Jani dokan din man·ako. Udi tingtingsa dokan man·jok. Dokan dikdiksa kuli ruatna nanggen da·alde. My name is Bujol, dawakuba Bujol. Ua dokan ma·koba ra·na iba mingma. Ia manchi ma·brakbako sandiba. Oh, anga chujipanin late ong·jok niki da·o hai bonga. Ia angni dokan, angni hajokba da·ode. Ra·gopjok. Dokan. Oh, lakni malik saja. Salara. Dokan. Lakni malik saja. Ala. Iku. De. Maina dilgen. Anggita Bujolari cha·jo. Da·ode maiko charabana moba. Na, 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 na. Budini kamai saide. Maiko nanga? Gimik bostun chungaia. Aba chingni kijani dokan dokuni angaba. Chapatirarako palna nangna nangchengnaba dongming. Jani dokanko budini kamai saide. Oh, dal chini ra·china. Dalin dongjok dokan. Na malik dalni. Ue. Oh, ini skang dongbo malika. Ra·gopjok babini palana. Ia dokan mai gimikko laksa palanggopjok bangna. Bia batchaba di·sarangko. Aia, ampaticha Saint Claret school naponakon. Oh, ina palgipangjok. Ina admission ka·na man·jaimina bia palgopjok. Bosturangba laknin batkuno haia. Batana bia agan ua laksa kogikrangni dongana nana adi. Jam dake ra·rigaijok. Name dakangabijok. Ue, name dakna chingching. Oh, acha, de, de, de. Dalming chini. Oh, dal chini. Oh, am de, de, man·aigenba. Dongsibo na, ni. Oh, ra, ra, nakode. Ini de naprek jaha. Oh, ra, ra. Dokan gital haro. Oh. Dokan ini laksa gede. Ayo, de, di sini kan. Nakna mulu duja. Oh, ra, bejok. Plastikko chipra nitai jokne, dalming chini. Tangka. Oh, ya. Ya, ya, walpilna nangbo nangna walpile tone. Oh, am, am, am. Ra, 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 ra. Ue. Nam, ong·a konba angni danga walpile ta. Ong·a ba? Ong·a, ong·a. Am de. Ra, chelo, chelo, ra. Isil ong·ode. Minik 5. Minik 5 nanggijaan dalming chiniko palechok. Kogrik kola china neng·jaha. Dalming chinigri palechok aro. Ra·tam chipli dokan kolechokgri. Bachaia. Ara gaigen bon·na de. Makoya jada bipani wakidong antang. An·tangna angming jitkai dokan loss ong·jok, angko man·jok aro angko niwaketa joljol. Jani dokanni kangjangjang atchunga dongrongai. Jani dokan sitnanide, kip donari. On·tisa ramram gijakbe. Ramram dakgijakbe, gimikna pokaribe. On·pilnanggen. Am·jokde on·pilnanggen. An·tamo am·nikagen. Ong·jaba am·bino. Mai bitchiko? Baba ia tegachi bitchi. Tegachi da·oktade nangkujade. Ia bilsinide nangkuja, nigi mingna da·askarini tegachi bitchiko man·gen. Gitchamkon ong·aigen. Oh, ia bilsinide nangkujaro. Inaha nangkude angade. Gitalko am·oma gitchamko ong·ode man·gen. Aba. Ba, suk kisa ia. Manggni. Manggni, oh. Manggnikon ba? Oe, oe, oe. Oh. Gite gitcham hane dine. Ia bilsinini nangan nangkujaro. Indigin gital tarina man·jonga. Manggu bitchide. Gitchamba namaba. Ai, chinggnang da·alde. Dokan chikna nanggen. Sal gimik gimik. Maba ini, ini, ini. Nang dokan chikni. Adita, salni ajirani gitade. Alna man·jokde. Aina tek noksa. Jarepa mainen dongjok, dokan chabine dongde. An dokan chabikon pil·jok. Maraka? Ani dokan chabikon pil·jok. Dokan chabi. Embe. Embe, embe ni. Muna ana dawa dokan chabikon am·pingwai. Angni habe. Banu nangni ni dong ainu. Jani mandung kuna. Jani dokan na maturi dong kundi. Matu yang ara asikan buda. Na·an on·ane chabine chabi gimikko on·e an·ching bitkaja. Angko tugi, tugi. Tugia kondia. Tugia ma. Na tugi, tugi, tugi mine dai kachani. Jani dokan ni mukbo adu dong kundi. Tibe. Kugni pikene, matu ama. Na·a angni garina matu ingak chakinde. Angmingde bel·bel dongani dongjokni da·ode. Na tugi tugi. Bostu bonjokon pulna bang·a ia gimikko palnang tuktukode on·naba dongoba. Da·ode betbeta na chakna man·ja. Embe. O, taningni business nung mako maisa ia. Lantang na muda na gari unjana muni yang jukne. Jani dokan nung pokba. Jul. Kumugu chugina mukbe. Mandin joleye. Mai dakgipa taningko recharge ka·en chi gongsrangjaha. Chugianirara cha·bokanirara gisikin. Mokoba taning haju. Jaorangnade pala kurani hebi undru nokpi. Jolie. Mai dake anga ia dokan chabiko man·pil noke. Bini tuising dung jumang rata dakprong nike andang. Menkun geniba. Jumar aja dak. Dakini nai. Jumar aja da·o. Da·o nianggen. Ini mak dapat sruk sruk. Napi mene he. Jumar ta dakpri mene kal·ake. Jode jumar ta dakpri ong·de. Kini mene bia. Dokan chabi ra·bapil na bat bia. Dokan tik tik sedong hi na ju. Napi chuchuno. Au, duka, kuti chikran nangna jo. Acha, mikil sikujano de. Gaital pochal nyet no de. Basakon chusina ong·cho. Cuman dia bapre bap. Tanggitik, tanggitik a·sel ong·a. O buri, na·ade angkode gale kata. Nokdang tomtom ong·ani gima anga. Gipin me·asamangha seke kata. Mikode watjawa. Malode donjawa. Salara soitan bipako. NRGS-ni secretary-ko. Gital dongde mikil man·jana. Chuga kal·e donga ina mangja. Namaskar, Rujol. Mi·mangma, jumangma, namaskar ine bu·bronga. Bravo, Rujol. Na maina agripile sakgipinni gamchinna mikboka? Maina na agripile cha·boke cha·ako skia? Ade nokni man·jongjokne. Salgioba nang·na biap donsojawa. Buan bu·tetana bijak. Nokki majaha. Nang·nade salgioba biap donsona sikengjok. Ade nang·kode ninan man·nade man·jaengjokne. Rujol knengama. Namaskar. Aia, matdakgipa mancha. Palang okko mancha buan buduarong jek. Adi, ini kena, ini kena jadi. Aia, kol aran hanga. Mai mancha. La. Na·a salgitcham maichani bu·grongko. Ai, nade. Ia dokan chabinaha, ai, se·rakbo kuni, oi. Ia, ai. Ai, ia. Bani mai namaste, namaskarni salgitchani bu·grarama. Ai, ia. Ai, ia. Oi. Na, chao ko kuta. Ai, ia. Oi. Salako, dike dake dongaha. Ai, ai, ia. Ai, ia. Ia. Ai, ia. Mandeha. Ai, ia. Baru aju mangmaniha. Ai. Ai, ia. Ai, ia. Ai, ia. Ai, ia. Ai, chila. Ai, ia. Dike, dike dakmatarang kena. Ai, ai, ai. Ai, na. Ai. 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 Watchaware nang·ko. Watchaba katangjokge. Lerja tabipe dokan chabina ibam ge. Dokan chabiba ba drual chabi ketchangchanghe dono dani. Watchabe man·a. Me·manghama nianamo adikoa. Dakmarangga dakgichi galaiba. Bi·sa ong·ja, bi·sa ong·ja, uina bi·sa baitaba sako ong·giminni tagipa. Eish. Changgipni daktaode. Kujam to kal·a kunari jo. Tusian tusi kujam ko. Tus. Jumang, jumang, jumang nikakon nongkan ha kal·akama. Mungkin metapsa, metapsa. Mungkin TikTok. Ong lokon ya kal·a. Tusian tusi kujam ko. Tus. Ia mande dede. Dakmang galsangade. Me·mang daken kal·akamingma. Ma jumang dakamingma. Sakja dosambri.